Oh, good job. องจุลจุลเดียประกาศต่อการดำเนินการในเจ้าพิธีสำนักการรุนสุดใสสะใสลูกสลดบ้านองจุลเดียดังท่าลูกปัจเจียเมียนกาเหนื่อยฮอดเชิญเหนือขนมลงปีในกับเราตะไคร่กำใบไทยกลมบนนี้ปัจจัยเหล่านี้การจำนวนก้าคือตัวมกเฮยจะจบให้ได้เอาอย่างไรสคมธาสะใจหนึ่งสักกาจะมวยหนึ่งเอาอย่างไรน้องกาพดลสกิกรรมตามเอาไว้ได้ลูกบันดังบันลือบันเคยจองจำเปียปอนแต่หนึ่งสำนูได้สู้ได้เอาอย่างไรหนึ่งได้พิกีในเจ็บเสียในลองปีลจงในการดึงดาวจำพวกลูกคือหนึ่งดอลวิติกาตือกรมไปจะวิกาปีกใดมันตัวปีองจำเรียกตั้งตำนูมือจำนวนใช้สมลูกพจังอารมให้หนึ่งทั่วอารมไปบ้านตะเชะให้หนึ่งโน้ตไปเตรียมนองกาสดับหนึ่งจำละสำนูให้หนึ่งลอยตอบไปบ้านตรมตรึกเชะชั่วบ้าชีพยาวจะไปโรคกาปิดในขนมเรืองใดนี่แล้วนี่ยังตัวก็มีปัญหามือจำนวนคืนทาพิกีมันสะสมคลาเฮยบรรดาโดยเฉพาะมันชุบะให้มีจำนวนคลาคืนทามีเพียบข้อคณีระเวียงจำลอยระบลูกชีพเสพปริพีบนั่งจำลอยเลี่ยโซได้มันฉลอยออยกาในขนมลงปีสะสมลูกโดยเนื้อสืบังเกตในการจะไล่สะจะรอมสืบเกตในขนมลงปีลกับลงเมกตาลูกอาจไปเจาะมันลงเตี้ยตีท่าตาในขนมชั่นนำมาปอนบ่มวยได้จัตตปรามจัตตบ่มวยตากระนักกรรมธิกาไม่ชำปะเมียนสมาชิกปนมันเนี้ยเฮ้ยเนี่ยนะครับตลกไอริบรอบปรับองจำเรียกมันได้ทีบ้านคณะกรรมาธิการมาเชิญปะยมมันเชียนเนี่ยสถาปนิกเฮ้ยการประชุมปะยมก็เหมือนบานโจรวมเฮ้ยการประกาศมาเชิมปะเมียนปนมันเนี่ยปนมันเนี่ยก็อดบานดังโดยเช่นเนี่ยยมมันบานดังฉบับเตยปัญหานี้ปะอกุลในจุดพมกเนี่ยสืบเกตลูกบานฉลอยทาตามลูกดังคือสมาชิกคณะกรรมการมาเชิมปะเมียนจำนวนประหารมาเพย์เนี่ยปัญหาตาจำลายแต่บรรลุชลายนี่ยังไม่ได้ขนมจำลายนี้ดอยขยมเมียนอารมธาจองบำพลื้อเอาตุลากาเสบังเกตดังขยมประเปียประไฮล์มันฉบาเตลูกประไฮล์ลอยสักกรรมเพียบเธอกาเงี้ยยมเคยประหารเจนโจแต่ปนังเตโลกตอนเป็นนี่ลูกกึศหาสมาชิกคณะกรรมการมาชมปะตามในลูกกัดถมกรนั่งเมียนตำนองประหารเจียมมาเพย์เนี่ยยังเหม็นอะไรตีบ้าน
ប្រហែលដែរបើអគុណចុះគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍មជ្ឈិមបកវិញតើមានគ្នាប្រហែលប្រមាណអ្នកដែរហើយមានអ្នកណាខ្លះដែលលោកស្គាល់ បញ្ហានេះ ក៏ មិន មាន ប្រាប់ ខ្ញុំ ឲ្យ ច្បាស់ ថា នរណា ជា គណៈកម្មាធិការ អចិន្ត្រៃយ៍ ដែរ ខ្ញុំ ឃើញ តែ រូបភាព រូបភាព ដែល ប្រជុំ ជាមួយ គ្នា ជា ញឹកញាប់ គឺ មាន តែ 2 អ្នក ទេ គឺ ប៉ុល ពត និង បង នួន ជា បាទអរគុណតើលោកស្គាល់សុនសេនទេបាទខ្ញុំស្គាល់សុនសេនតាមលោកដឹងតើសុនសេនក៏ជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមបកឬក៏មិនមែនទេ តាម ខ្ញុំ ដឹង ធ្វើ ការ ងារ ឃើញ តែ 2 អ្នក នឹង ទេ អចិន្ត្រៃយ៍ ឯ សុន សេន គាត់ ម្ដង មួយ កាល តាម ខ្ញុំ ស្មាន ទេ មិន ច្បាស់ ទេ ប្រហែល ជា មិន មែន អចិន្ត្រៃយ៍ ទេ បាទ អរគុណ ហើយ គាត់ ទទួល បន្ទុក កិច្ច ការ អ្វី ដែរ សុន សេន នៅ ក្នុង របប កម្ពុជា ប្រជាធិបតេយ្យ តាម ខ្ញុំ ដឹង ច្បាស់ គឺ សុន សេន ទទួល ខុស ត្រូវ ខាង យោធា បាទ អរគុណ តាម លោក ដឹង តើ លោក ខេសំផន គាត់ ជា សមាជិក គណៈកម្មាធិការ ចន្ទ្រៃ ឬ ក៏ ជា សមាជិក គណៈកម្មាធិការ មជ្ឈិមបក ដែរ ឬ ទេ បើ ជា សមាជិក គឺ សមាជិក ធម្មតា មិន មែន ជា សមាជិក អចិន្ត្រៃយ៍ ទេ អរគុណ សមាជិក ធម្មតា ហ្នឹង គឺ មាន ន័យ ថា ជា សមាជិក គណៈកម្មាធិការ មជ្ឈិម អញ្ចឹង មែន ទេ បាទ លោក មានដែល ឃើញ លោក ខេសំផន រស់នៅ ក៏ នឹង ឬ ក៏ ធ្វើ ការ ជាមួយ នឹង លោក អៀងសេរី ជាមួយ នឹង លោក នួន ជា ហើយ នឹង លោក ប៉ុល ពត ដែរ ឬ ទេ ខ្ញុំ ឃើញ ធ្លាប់ ឃើញ ប៉ុន្តែ មិន ដឹង ជា ធ្វើ ការ របៀប ណា ទេ លោក បាន ឆ្លើយ នៅ ចំពោះ មុខ សហជីវក្រម ស៊ើប អង្កេត អ្នក ស៊ើប អង្កេត នៃ កាយឡ័យ សហជីវក្រម ស៊ើប អង្កេត ថា សំណួរ គេ សួរ ថា តើ លោក ខៀវ សំផន ឆ្លប់ ជួប មុខ ជាមួយ នឹង គ្នា ជាមួយ នឹង លោក អៀង សេរី ដែរ ឬ ទេ លោក ឆ្លើយ ថា គាត់ ជួប គ្នា ដោយ សារ អ្នក ដឹង ដោយ សារ អ្នក ដឹកនាំ ទាំង អស់ នោះ រស់ នៅ ជាមួយ គ្នា ដូច្នេះ ពួក គេ ដឹង ការ ងារ គ្នា ទាំង អស់ លោក ចាំ ចម្លើយ នេះ ទេ បាទ ខ្ញុំ ចាំ ចម្លើយ នេះ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ សូម ធ្វើ អត្ថាធិប្បាយ នឹង ចម្លើយ នេះ តាម ខ្ញុំ យល់
chậm lái cứ thả bồ cái thua ca cho muôi khnhi hơi thì ai đăng ca nghe hơi ca nghe ấy ấy đăng khnhi hơi ní chỉ thòm đà tê bồ thua ca nghe cho muôi khnhi đăng hơi còn té nhom mình đăng ca nghe núi chè vầy tê và xong bị chạy phần năng bàn មន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអាចបញ្ចាំងនៅឯកសារ D ឯកសារនេះមានហើយប៉ុន្តែមិនទាន់ដល់ពេលទេគាត់ដាក់ដាក់ម្យ៉ាងឯកសារនឹងនៅលើអេក្រង់ទូកុំព្យូទ័រសិនទៅលោកបានតើលោកស្គាល់មន្ទីរ 807 បាទខ្ញុំស្គាល់មន្ទីរ 807 ចលាត់ច្រើនកន្លែងតាមសភាពការនៃការវិវត្តសង្គ្រាមចំនួននោះមានច្រើនបាតតាមលោកចម្លើយរបស់លោកនេះមានន័យថាមន្ទីរ 807 នឹងគឺកើតមានយូរហើយមិនមែនកើតមាននៅទើបតែកើតមាននៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំ 1975ក្រោយដំពលមេសាចិត្តប្រាំទេមានន័យថាកើតមានមុននៅទៀតពីព្រោះកើតមានតាំងពីសម័យសង្គ្រាមម្ល៉េះអញ្ចឹងមែនទេបាទមន្ទីរ 807នឹងពិតប្រកបនឹងគឺជាមន្ទីរអ្វីទៅព្រោះនេះជាពាក្យលេខសម្ងាត់ទេលេខកូដសម្ងាត់ទេតាមពិតមន្ទីរនេះគឺមន្ទីរអ្វីដែលជាក់ច្បាស់ ខ្ញុំ មិន យល់ ថា មន្ទីរ 807 នោះ ជា មន្ទីរ មជ្ឈិម មន្ទីរ អី ទេ គេ ច្រើន តែ ហៅ ថា មន្ទីរ របស់ អង្គការ មន្ទីរ របស់ អង្គការ តែ ប៉ុណ្ណោះ និង អ្នក ដឹក នាំ បាទអរគុណច្រើនតាមឯកសារមន្ទីរនេះកាលពីមុនថ្ងៃរំដោះថ្ងៃ17មេសាឆ្នាំ1975ដូចជាមិនទាន់មានឈ្មោះថាមន្ទីរ 807ទេមានមន្ទីរ 100 ហើយ ក្រោយ ទី ក្រោយ មក ទើប មាន លេច នៅ ឈ្មោះ មន្ទីរ 807 តើ មន្ទីរ 807 និង មន្ទីរ 100 នឹង វា មាន ចរិត ដូច គ្នា គ្រាន់ តែ មាន ការ ប្តូរ លេខ កូដ ដោយ សារ អំឡុង ពេល មុន សង្គ្រាម នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល សង្គ្រាម ហើយ នឹង ក្រោយ ពេល សង្គ្រាម អញ្ចឹង ពិត មែន ទេ ខ្ញុំ មិន បាន វិភាគ រឿង នឹង ទេ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ប្រហែលជាអញ្ចឹងបាទបាទអរគុណចុះមន្ទីរអង្គការដែលបានរើពីខេត្តរតនគិរីមកនៅតំបន់ព្រៃមួយម្ដុំព្រំប្រទល់រវាងដីខេត្តកំពង់ចាមហើយនឹង ខេត្តកំពង់ធំតាមមាត់ស្ទឹងដងស្ទឹងគិនិតមន្ទីរនោះគេដាក់លេខកូដអីដែរកាលពីក្នុងសម័យសង្គ្រាមក្នុងអំឡុងឆ្នាំ 70 75 មកដល់ពេលនេះខ្ញុំដូចជាភ្លេចក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំ
à chạm bàn khá đôi chìa so mà phây muối nâng so chật sập so mà phây muối nâng cứ xâm đai lưu mình tì ấy tớ hay so chật sập nâng xâm đai lưu mình tì ấy tớ so mà phây muối nâng cứ có mình tí phần bây rồi chật đá nâu chọm sừng bay sừng chỉ nết so chật sập nắng ngay mà tiệt mà thập bông sừng chỉ nết tiệt và hai chia đa mùi tháng ngày phịp khóc nia giang đôi mà đấy là viên mình tí đại lục និយាយបាញ់មិញសមកភីមួយហើយនឹងមន្ទីរសជិតសិបវាមានចរិតលក្ខណៈខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចទៅរវាងអ្នកធ្វើការនៅទីនោះហើយនឹងមុខងារនៃមន្ទីរសមកភីមួយហើយនឹងមុខងារមន្ទីរសជិតសិបមន្ទីរសមកភីមួយជាកន្លែងសម្រាប់របស់ដឹកនាំឯមន្ទីរ សជិតសិបមួយនេះមកដល់មកកាលហើយគ្នាប្រជុំរៀនសូត្របាទអរគុណចុះដល់ក្រោយឆ្នាំ1975ក្រោយថ្ងៃ 7 មេសាឆ្នាំ 1975 មន្ទីរ 807 មានទីតាំងនៅកន្លែងណាទៅ ពេលនោះដូចជាឈប់ហៅមន្ទីរ 807 ហើយ vì chè chà lắt vì pru khai cả pal ho khai ấy tới đôi chim mình miên một tí ấy thôm đom ấy chè chà lắt châu chà lắt làng bạn hay bùa miên ca bị chum ấy thôm đom nom khnhi từ bị chum này một tí so chật sợ mùi nâng cái đai bạn đôi chân em viêm chà lắt ọt chim một tí ấy thôm đom thế luôn ở đây tập thầm nuôi nhưng mấy bán thầm nuôi cứ xua tha ក្រោយថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 1975 ដែលនៅមានអធិភាពមន្ទីរ 807 បានន័យថានៅក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងអង្គយើងចង់ដឹងថាតើមន្ទីរ 807 ហ្នឹងមានទីតាំងនៅកន្លែងណាលោកដឹងដែរឬទេបាទតាមខ្ញុំដឹងគឺនៅក 1 ហើយថាកមួយបាទនៅមាត់ទលីហ្នឹងគេហៅក្បែរបុលឌីងបាទយកផ្ទះបុលឌីងហ្នឹងបាទអរគុណអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយអញ្ចេះបានទេថាមន្ទីរ 807 ឬក៏មន្ទីរក 1 ពេលនោះខ្ញុំហៅតែមន្ទីរក 1 បាទលែងហៅ 807 ហើយបាទ បាទអរគុណតាមលោកដឹងនៅក្រោយពេលរំដោះដំពិលមេសាឆ្នាំ1977ពេលដែលចប់សង្គ្រាមទៅហើយថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបានចូលមកកាន់កាប់នៅទីក្រុងភ្នំពេញតើមន្ទីរ 807ឬក៏ មន្ទីរក 1ហ្នឹងមានអ្នកណាជាប្រធានមន្ទីរចាត់ចែងកិច្ចការទូទៅនៅក្នុងមន្ទីរចំពោះខ្ញុំគេឲ្យជួបតែលោកប៉ង់ម្នាក់ទេធ្វើអីក៏ដាក់ធ្វើអីអីក៏ដោយឆ្លងលោកប៉ង់ដូច្នេះខ្ញុំយល់ឃើញថាគឺលោកប៉ង់នេះហើយជាប្រធានមន្ទីរ
ខ្ញុំសូមអរគុណលោកមានដែលស្គាល់ឈ្មោះឌឿនទេសឿវ៉ាស៊ីហៅឌឿន បាទ ខ្ញុំ ស្គាល់ តើ ស៊ី សឿវ៉ាស៊ី ហៅ ឌឿន ហ្នឹង គាត់ ធ្វើ អ្វី ដែរ គាត់ មាន តួ នាទី ធ្វើ អ្វី ដែរ នៅ មន្ទីរ 807 ឬ ក៏ ក៏ 1 នោះ ខ្ញុំ ដឹង ថា គាត់ ជា អនុ របស់ ភូមិភាគ 304 ក្រោយ មក ទៀត ខ្ញុំ តាក់ទង ជា សម្បត្តិ ស្នាម ចូល ទៅ មន្ទីរ ក 1 ខ្ញុំ ឃើញ មិនមែន ក 1 ទេ បាទ មន្ទីរ ក 1 នេះ មន្ទីរ ក 1 នេះ បំបែក ទៅ ជា មន្ទីរ 1 ទៀត ក្រោយ ពី មន្ទីរ ក 1 មាន មន្ទីរ 1 ទៀត នៅ ក្បែរ ផ្លូវ ប៉ាស្ទ័រ ដូច ជា ក 2 ដូច ជា ក 2 អញ្ចឹង បាទ មន្ទីរ នោះ ចល័ត ចល័ត ពី ក 1 មក មាន មន្ទីរ ក 2 ខ្ញុំ តាក់ទង សម្បត្តិ ស្នាម ឃើញ ឌឿន នៅ ទី នោះ មិន ដឹង ជា មុខ ងារ គាត់ ធ្វើ អី ទេ ប៉ុន្តែ ឃើញ ចែក ចាយ ឃើញ គិត គូ ខាង ការ ចែក ចាយ ភ័ស្តុភារ បាទ ចុះ លោក ខៀវ សំផន តើ គាត់ មាន តួ នាទី អ្វី ដែរ នៅ ក្នុង មន្ទីរ អង្ការ ឬ ក៏ មន្ទីរ មជ្ឈិម នោះ ខៀវ សំផន ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ដឹង ថា គាត់ ជា គិត គូ ខាង រណសេ ក៏ ប៉ុន្តែ ចូល ទៅ ក្នុង នោះ ពេល បាត់ ឌឿន ទៅ ខ្ញុំ ឃើញ គាត់ ទៅ ចែក ចាយ របស់ នោះ ដែរ ប៉ុន្តែ នីតិ គាត់ មិន ដឹង ជា នីតិ អី ទេ ក្នុង ការ ចែក ចាយ នោះ បាទ អរគុណ លោក មើល ត្រង់ នៅ ឯកសារ D 369/36 ត្រង់ សំណួរ ចម្លើយ លេខ 39 មន្ត្រី រដ្ឋបាល តុលាការ បង្ហាញ ត្រង់ សំណួរ ចម្លើយ 39 ហើយនឹង បង្ហាញ ជូន សាក្សី ឲ្យ សាក្សី ពិនិត្យ លើ ចំណុច ត្រង់ ចំណុច នេះ សាក្សី បាន ពិនិត្យ ហើយ ហើយ ខ្ញុំ សូម អាន សំណួរ តើ លោក ខៀវ សំផន មាន តួ នាទី ជា អ្វី នៅ ក្នុង មន្ទីរ 807 ឆ្លើយ តាម ខ្ញុំ ដឹង គាត់ ជា សមាជិក មជ្ឈិម បក ប៉ុន្តែ ចូល អចិន្ត្រៃយ៍ ពេល ណា ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ គាត់ ទទួល បន្ទុក ការ ងារ រណសេ ការ ប្រមូល កម្លាំង គ្រាន់ តែ ឃើញ មក ជួប ធ្វើ ការ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ ងារ ខ្ញុំ សន្និដ្ឋាន ថា ខៀវ សំផន ជា ប្រធាន មន្ទីរ 807 ទទួល បន្ទុក ចាត់ ចែង សម្ភារៈ ក្រោយ ពី សឿ រស៊ី ហៅ ឌឿន ត្រូវ បាន ចាប់ ខ្លួន ពេល ចូល ព្រៃ ដំបូង គាត់ ធ្វើ ការ ក្នុង មន្ទីរ 1 ហៅ ថា មន្ទីរ រណសេ មិន មែន មន្ទីរ មជ្ឈិម ទេ ប៉ុន្តែ តែង តែ ចុះ ឡើង មក មន្ទីរ មជ្ឈិម ដល់ យូ ទៅ គាត់ ឡើង ជា ប្រធាន រដ្ឋ បាន មក នៅ ក្នុង មន្ទីរ មជ្ឈិម តែ ម្ដង មកនេះ ជា ចម្លើយ របស់ លោក ដែល បាន ឆ្លើយ
ក្នុងចម្លើយនេះ គឺសំណួរចង់ដឹងការពិតប៉ុន្តែខ្ញុំប្រឹងរកការពិតខ្ញុំប្រើពាក្យថាខ្ញុំសន្និដ្ឋានតែប៉ុណ្ណោះបាទអរគុណអញ្ចឹងហើយបានជាយើងចង់ដឹងច្បាស់ពីព្រោះវាអត់ទាន់ច្បាស់រវាងដៃលោកឆ្លើយអញ្ចឹងហើយលោកឆ្លើយបង្ហាញនៅពាក្យសន្និដ្ឋាន ខ្ញុំ ដឹង ថា ពេល ឌឿន បាត់ ទៅ ការ ងារ ឋានៈ ណា ក៏ ដោយ ប្រធាន រដ្ឋ ប្រធាន អី ក៏ ដោយ តា ការ ងារ ណា ដែល មិន ទាន់ បាន ចាត់ ចែង គឺ ឋានៈ លើ ត្រូវ តែ ឲ្យ ធ្វើ ដូច្នេះ គាត់ ទៅ ជួយ ជា បណ្ដោះ អាសន្ន ជួយការងារនោះជាបណ្ដោះអាសន្នតែប៉ុណ្ណោះបាទអរគុណលោកបាននិយាយប្រហែលថ្ងៃនេះគឺដល់ឈ្មោះប៉ង់បាទន័យថាលោកស្គាល់ឈ្មោះប៉ង់ច្បាស់ណាស់តើឈ្មោះប៉ង់នេះឈ្មោះពិតប្រកបរបស់គាត់ឈ្មោះអ្វីទៅឈ្មោះពេញលិញណាឈ្មោះពេញលិញគាត់ឈ្មោះអីទៅលោកដឹងទេ Một đoàn phêl ní, chmua phong ní, chmua phinh linh khi nhóm ọt bàn đăng toàn tại sao bàn. Ở ta lúc đây lưu chmua châm xâm áo tế. Bạn khi nhóm ọt đại bàn lưu tế. Ở cún, tam ca đại lúc ổ sẵn kết, rồi có ca trong trang đạo bật lúc ta... ឈ្មោះប៉ង់នឹងមានតួនាទីអ្វីដែរនៅក្នុងមន្ទីរ 8700 ກະຊວງຕ່າງອ້ອມໄດ້ໃນក្រមបញ្ជារបស់មជ្ឈិមបាទគាត់មានសិទ្ធិគ្រប់គ្រងបានគ្រប់មន្ទីរបាទអរគុណហើយលោកគិតមើលថាតើឈ្មោះប៉ង់ហ្នឹងបានមកមានកាន់កាប់តួនាទីជា មានសិទ្ធិនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងមន្ទីរក្រសួងជុំវិញមជ្ឈិមចាប់ពីពេលណាមក បាទ ខ្ញុំ សូម កែត តម្រូវ សម្ដី ខ្ញុំ បន្តិច ពី ដើម មក គេ មិន ដែល ហៅ មន្ទីរ មជ្ឈិម ទេ គេ ហៅ តែ អង្គការ ណា បាទ អង្គការ បាទ គាត់គ្រប់គ្រងតាំងពីខ្ញុំឃើញនៅព្រៃទៅជួបគាត់ឃើញប៉ង់នៅទីនោះម្ដងនៅឆ្នាំ1960ចុងចុង 67ដើម 68បាទនៅរតនគិរី
Look at Merlo, we mean Panyanje, Panya, from Nuok, Suoto, Kata mean Chmuh Dun, the Bong Lime in Timu Dun. Hey, Cry Moku, Trau Dun the Chap Clunto, Kaka, Munti, by the Chatter Committee, Michamni, they look high time and tea on Kani, Net Dial, Tauka, Mana Son, Ku, Lokis and Pawn. Đời ở miền núi thưa khi sầm phòn phần tai từ tâm mình nâng khai ra miền vật tâm miến phẳng mùi tiền hay tam lục như vậy mấy cái tháp phẳng nâng thưa cây ca nâng tăng viên nơi không phê mèo phần tai chỉ lo mỗi nơi về đại miền vật tâm miến đớn bài chỉ ở miền ban lục ở miền ban như vậy tha nơi cầu đớn rồi còn nơi về lửa đớn nâng miền phẳng đi cầu về đại chập mùa đớn hơi Hi, Chip Hassan, Kills and Pawn got the tool you know that I mean, no, it's work car, my choice work car near, hypertomo to mean a smooth pong. Young Panya Montini, we add two in the tea of pong there. But send about two in the tea of pong and keep a tin, got keep a tin, no pinamo. Chappy pinamo, yum the yay crop cantrum, cry tonight, dumpel mesa, chet the pram. របស់ប៉ងហ្នឹងបាទខ្ញុំបានជម្រាបរួចហើយគឺថាតួនាទីរបស់ប៉ងដែលខ្ញុំបានឃើញហ្នឹងគឺថាជាប្រធាននឹងក្នុងព្រីក៏ប៉ងជាប្រធានរហូតមកដល់ចូលក្រុងវិញនេះក៏ប៉ងជាប្រធានបាទនៅតែជាប្រធាន អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថាប៉ង់នឹងឈ្មោះឌឿននឹងគ្រប់គ្រងមន្ទីរខុសដែលឡែកពីគ្នាទេនៅក្នុងអំឡុងពេលតែមួយក្រោយឆ្នាំ17មេសាចិត្តប្រាំនឹងគឺការមានតួនាទីនៅក្នុងមន្ទីរអង្ការគាត់នៅមន្ទីរអង្ការនឹងបែងចែកជាពីរដូចលោកនិយាយមិញអញ្ចឹងគឺមានក១មានក២ ហើយបើតាមឯកសារដែលបានសួរដេញដោកន្លងមកគឺអត់មានលឺថាក២ទេបន្តែតែមានក៣ណាក៣នឹងក៣តើវាគ្រាន់តែខុសគ្នាត្រង់ថាកាន់កាប់បន្ទីដែលឡែកពីគ្នាប៉ុន្តែពេលវេលាគឺធ្វើការព្រមៗជាមួយគ្នាចាប់ពីក្រោយថ្ងៃ17មេសាចិត្តប្រាំមកអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងម៉េច Nơi mình tì có bí Nhông Bàn khơi Nhông bàn khơi Bê đưa nơi mình tì Sọ có bí ní Nhông khơi bóng Còn nơi tì nú Đưa còn nơi tì nú Bọn khiêu xâm phón còn nơi tì nú Đó tại bên đường bạc tứ khơi bọn khiêu xâm phón từ chùm nua đường rừng chặt cháy ai vai ai văn ai bóng có nữ tì nụ đài bóng có nữ không mình tí có pi nụ đài đôi chân nét nhóm xoan thì thản thá bóng chê bật thiên mình tí và mây rồi chất đỏ đài បាទអរគុណចំណុចមួយទៀត
Some no so looked her, ta, pong, clop chip at him and tea, Bombay the chat diarity. Looks like that bad. Got got chip at him, die, tie a lap, good milk at car can cry, on tie jim pook kills and pawn, no tie can knong upon no. Some rojum liney, a young man, look me a tidy by that day. But Kim Sum to Atati by Mantai Kuta Banyhani Kim Man Man Dung H. Bate Kapanta Kim Chota, Kim Chetat and Kate, Kak Nunkas and Kate, but Pong Kunet Da Ban, Luke Kim Ban, Min Jimmy Jun Munnan, Kuda Krup Krong Munti Ban. Ai, bong khieu samphon, luk nau tae khnong munti te, luk ot mien chanh tae na ban te luk. Ba okun. Lúc ban đi về trên hơi vận tài những nhóm đôi chia sắp đặt mình toàn nhẹ và bàn chấp bàn lo nơi nông nông mình nu đại bóng từ dọc chân phía mình tí bề mùi đời mình toàn nhẹ chấp bàn lo rồi viên Manuk dial pong yog mok nya, mui yak pil, rui hai, yo cheng tu, hai nung, karanai mui tiet, dial pong nung, mok nom yog manuk cheng tu, like toll, ruko, merely cut, bong kop and chia, oi manuk saint tiet, mok the tool yog, manuk, dai chia kamapi bal, bok luk, nay be mui cheng tu. Ta rương ní dương ảnh nhẹ chân chỉ pi bạc lo hành chân tí rồi viên mình nụ đài bóng dược một nhà nơi nông bề mũi mũi để dạng phí hơi còi mốc có bóng rồi có một luận ánh rồi có bằng quốc ai mình nụ đồ tây tiết đài miền lịch khách bình chia bình chạy cho bạc lo ai một từ tua dược mình nụ nâng chạy chạy chân pi bề mũi hơi nâng một nụ môi trong luôn tiết cứ chia một nụ đai chia cam áp bị bá chia bọc lực này bề mùi chẳng thế nông ca đai nòm tranh tờ nụ bạn chẳng mến bạn bà ọc quân tam lục đấng ta một nụ đai Bong ban nom yok pi sthap ban pi menti rư ko pi ti kalai phsim phsim yok mok phnya neu be 1 hai 1 riyak pel btoap mok ko yok chanh teu tae mien chumnuon pahael paman dae tam kwan tae chumnuon pahael le ve pahael paman dae nong amlong pel dae lok thveu ka neu te nu hai lok thveu ka kot tomkol rư ko sangket neu pahael chi paman dae Tam Kim Chong Cham Krasung Ka Borte Mun Aj Ru Boka Luk Same Tang Panya Chun Nung Katsiko Tam Chate Kim Mada Rute Bok Yom Wing Yom Mada Ban Rute Bad Ku Luk Bong Manchun Motang Ah Do it, Chene
Pêl đại bông trâu ca dọc nọ na tới cứ bông miên sật dọc. Ní cứ chỉ sật được bọc bông bạn. Dương ọt xua chừng ấy, dương xua tha Pêl đại mà nụ dương một nhá hay bông mở dâu chanh từ vinh những ta miên chung luôn hay bà man đây. Ai chấm nuôn khi nhóm phí nất tư ai lưu phí mà phây bạn. Bà ọc cún cho kama phí ba bốc lực đó bò mình cơ xuông ca bò tì đây trời bàn bằng một dọc rồi có bệnh chia nẹp xe nhòi một tập tùa dọc chanh tới miền trung luôn và hai bằng man đấy nồng lòng phê đây chập tăng bị đau tập bốn là hô đò này hô đò ngày của mùi mẹ ra chất tầm bốn làm lục pan tham man và hai con là hai là bạn này và hai chữ pi được bay nhẹ tại phần đầu bạn nhẹ mà vô cái luôn cái nhẹ đây mà vô cái cà mau bị bao bọc lực rồi bao cái xuồng cá bao tết đây cái thứ bộ bóng hay nâng nhẹ đây từ tua mình chia bị bóng nom vô tranh tử tranh bị cái xuồng tơ nó miền bắc luôn hai phần màn tử bà hai chia mà phây ấy nè pì pèm đọc tên mà phây nè anh bạn bà ở cún cà pì ông long pì cảm chia bây giờ thập tay nâng thay lục scroll mình ti sơn là sọc so mà phây mũi đại tỷ ba nhom ot scroll tỷ lưu tại chmu ba ở cún ta lục đăng tha bằng một tờ tua giống mình nu chạy tranh từ tiếng mình nu bằng dòng một nhà ở nước xuống cao bột tí có đôi chia một cam áp bị ba bọc lực ở bắc xuống cao bột tí để bằng một tua dọc luôn ấy rứa có bằng quạt mình chia ở nhà cầm một vạt bằng quạt một tua dọc tranh từ ta lục đăng tha mình nu tiếng nu từ bằng nâng mình nu ở bắc bằng một nom tua dọc dọc từ nước từ tina từ can tina đại tí bà khi nhom ọt bàn đằng tế bàn tay khi nhom bàn đằng thá dọc từ ná nhom xua cái đá ô dọc từ thử ca ni thử ca nu càng còm càng pha lên chăng bạn cái práp nhom chăng đai mình tham mình práp tê bạn ọc cún ta lục thọ bạn đăng tha một chim đại chia nụ thiên rồi bọt lục thọ bạn dọc mình nụ chạy tranh pi cái xuông ca bò đất tì từ căn mình tì so một hay mũi đại tì nhóm bạn đăng thả chiêm dục mà nú tranh phí mình tí so mà phải mui còn tái khi nhóm mình đăng thả chiêm dục từ na thì lúc chọn gì thì mới tới chiêm dục tranh phí mình tí so mà phải mui mình tí na mui tới mình tí so mà phải mui đã chiêm dục mà nú tranh từ nú
าดปีบอมวยบาดโยกปีบอมวยบาดปนแต้มันดังโยเตนาตีบาดบ่าอกุณในปีใดชมุชิมโยกมนุปีเจนปีมันตีบอมวยเตนุតើមនុស្សនឹងជាកម្មាភិបាលជាបុគ្គលិកមន្ទីរប1ឬក៏ជាមនុស្សដែលបងយកមកផ្ញើនៅមន្ទីរប1ជាមនុស្សដែលបងយកមកផ្ញើបាទអរគុណសំណួរសួរថាតើលោកអៀងសេរីដឹងរឿងនោះដែរឬទេតាមខ្ញុំសង្កេតមើលដូចជាលោកមិនដឹងទេតលតែបាត់ហើយបានលោកមកសួរសួរខ្ញុំទៅណាហើយខ្ញុំប្រាប់ថាគេយកទៅវិញហើយខ្ញុំប្រាប់លោកអញ្ចឹងបាទអរគុណហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការបង្ហាញឯកសារមិញនេះត្រង់សំណួរចម្លើយ47ខ្សែ9ទៅចែកជំនិតតិចអល់គាត់ឲ្យគាត់មើលចំណុចនេះចំណុចទំនួចម្លើយ47ហើយចំនួនចម្លើយ49នៅចំពោះមុខអ្នកស៊ើបអង្កេតលោកបានឆ្លើយថាសួរមានសាក់សីខ្លះនិយាយថាឈ្មោះជៀមជាអ្នកដឹកយកអ្នកទោសទៅស21តើលោកយល់យ៉ាងណារឿងនេះបើប៉ងបញ្ជាមកគឺបញ្ជាមកអ្នកណាដែលនោះត្រូវតែធ្វើហើយទំនួលបន្ទាប់គឺតើលោកទទួលស្គាល់ថាមានការដឹកអ្នកទោសទៅដូច្នេះមែនទេបានបាទនេះជាការបញ្ជាក់ឡើងវិញថាលើអ្វីដែលលោកបានឆ្លើយអំបញ្ញមិញតើលោកមានអីអ្វីអធិប្បាយលើសំណួរចម្លើយដែលលោកបានឆ្លើយអំបញ្ញមិញនេះដែរទីសំណួរចម្លើយ47ហើយនិងចំនួនចម្លើយលេខ48បាទអត់មានអីអធិប្បាយទេហើយនៅក្នុងនេះគឺចម្លើយលេខ40សំណួរចម្លើយ49សំណួរសួរថាតើលោកអៀងតារីអាចដឹងអំពីរឿងនេះដែរឬទេឆ្លើយលោកអៀងតារីត្រូវតែដឹងប៉ុន្តែគាត់មិនអាចនិយាយបានលោកមានអ្វីអធិប្បាយលើសំណួរចម្លើយនេះដែរទេបាទក្នុងពេលមុនខ្ញុំបានជម្រាបម្ដងហើយពេលខ្លះលោកអត់ដឹងបណ្ឌិតភិកច្រើនលោកអត់ដឹងគេយកទៅទេប៉ុន្តែពេលដែលដឹងដល់គេបាត់ហើយមកសួរបានលោកដឹងបានលោកដឹងដូច្នេះខ្ញុំយល់ឃើញថាបើបាត់មនុស្សហើយលោកត្រូវដឹងមូលហេតុហើយលោកអាចទៅសួរនាំអ្នកដឹកនាំខាងលើទៀតហើយដូច្នេះលោកអាចដឹងក៏ប៉ុន្តែលោកនិយាយមករោគខ្ញុំដែលខ្ញុំចង់ដឹងដែរនោះលោកនិយាយមិនបានទេខ្ញុំចង់មានបាទអញ្ចឹងបាទ
អរគុណហើយសំណួររបស់ខ្ញុំចុងក្រោយសួរថាសំណួរចុងក្រោយមិញលោកបានឆ្លើយហើយសួរបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតថាតើលោកបានដឹងទេដឹងថាឈ្មោះប៉ង់ដែលមកនាំយកមនុស្សពីក្រសួងការបរទេសទៅទាំងបុគ្គលិកមន្ត្រីរាជការបុគ្គលិកកម្មាភិបាលក្រសួងការបរទេស ក៏ដូចជាមនុស្សដែលឈ្មោះប៉ង់មកផ្ញើយកមកផ្ញើហើយគាត់មកខ្លួនឯងមកយកទៅឬក៏គាត់ចាត់តាំងមនុស្សឲ្យមកយកឬក៏គាត់បានបកបជាឈ្មោះជាមដែលជាអនុប្រធានរបស់លោកឲ្យនាំយកមនុស្សនឹងចេញទៅតើលោកដឹងថាគេយកមនុស្សនឹងទៅកាន់ទីកន្លែងណាទី បញ្ហានេះ គឺខ្ញុំដឹងថាជៀមយកទៅការពិតខ្ញុំសួរជៀមដែរយកទៅណាមនុស្សហ្នឹងអាតិចមកដល់អញទៀតអានេះសួរជាសាមញ្ញហ្នឹងលោកណាបាទសុំទោសបាទទេគ្នាយកទៅហ្នឹងយកទៅមានម្នាក់គេមកទទួលយកទៅទៀតហើយដូច្នេះអត់ដឹងទាំងអស់ទៅគ្នាហ្នឹងដឹងទៅកន្លែងណានេះលោក បាទអរគុណហើយចុះលោកអៀងសេរីលោកដែលធ្វើការកត់សម្គាល់ឬក៏បានស្ដាប់គាត់និយាយថាគាត់មិនដឹងអំពីការដែលគេយកបុគ្គលិកយកកម្មាភិបាលចាក់ចេញពីក្រសួងដែលកាន់កាប់ដោយគាត់ជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនេះហើយត្រូវគេយកមនុស្សចាក់ចេញពីក្រសួងរបស់គាត់ទៅនឹងហើយអត់ថាគាត់អត់ដឹងហ្នឹងណា មិនន័យថាអត់ប្រាប់គាត់មុនឬក៏គាត់មិនដឹងតើគាត់មានអារម្មណ៍មានការគិតយ៉ាងម៉េចដែរថាតើមនុស្សនឹងគេយកទៅណាដែរទេខ្ញុំមិនដឹងអារម្មណ៍លោកយ៉ាងណាទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមើលទឹកមុខគាត់ស្រពូនដូចតែគ្នាខ្ញុំក៏ស្រពូន គេនៅជុំវិញក៏ស្រពូនដូច្នេះសភាពការក្នុងមន្ទីរពេលនោះគឺស្រពូនទាំងអស់គ្នាបាទហេតុផលយ៉ាងម៉េចទៅគ្រាន់តែគេផ្លាស់ទីបុគ្គលិកផ្លាស់ទីកន្លែងបុគ្គលិកពីកន្លែងមួយទៅធ្វើក្រសួងទៅធ្វើកន្លែងមួយទៀតបែរជាមានការស្រពូនមួយសម្ញគឺលោកបាននិយាយថាទាំងលោកទាំងលោកអៀងតារីគឺមានការភ័យព្រួយ ភ័យព្រួយមិនហ៊ាននិយាយហើយភ័យព្រួយខ្លួនឯងទៀតផងទាំងលោកទាំងគាត់ហើយឥឡូវហ្នឹងគឺលោកនិយាយថាស្រពូនវាមានន័យខុសគ្នារវាងថាការនាំយកមនុស្សចេញទៅផ្លាស់កន្លែងទៅធ្វើការកន្លែងមួយទៀតហើយហ្នឹងគាត់ទៅយកមនុស្សចេញទៅខ្លួនដែលជាមេកើយជាអ្នកគ្រប់គ្រងហ្នឹងមានការភ័យព្រួយហើយមានការ สปูนสปูนก็มีในสมาร์ทภาคภายในนั้นภัยปรุยได้มันจังไงเหตุผลยังไม่บานเชียนอมออยลูกภัยปรุยฮะก็โดยเชียลูกอิงสรีภัยปรุยปีปรุยตามขยมยุลปีปรุยปัญหาบัดนี้บัดคลุนเกี่ยวกับปีกระทรวงนี้ มันแม่นแต่กระทรวงบ่มวยแต่ปนเตคือสภาพโดยเจตูเตอร์เฮยโดยฉะนั้นอติปุลเพย์ปรวยไปเจตต่อต่อคนี้บาดลือโซเกนยิงแจงยิงโจบัดได้บัดได้นั้นคลาถับบัดตึงงอบ้อยเกิดบัญจอลบัญเองจังเตอร์โดยฉะนั้นเพย์ปรวยนั้นไปเจตต่อต่อคนี้จังมาลูกบาด លោកបានបានចាប់អារម្មណ៍ឬក៏ធ្វើការខិតសម្គាល់ថាមនុស្សដែលគេនាំចាក់ចេញពីក្រសួងការបរទេសទៅហ្នឹងទាំងបុគ្គលិកទាំងកម្មាភិបាលក្រសួងការបរទេសទាំងមនុស្សដែលប៉ង់យកមកផ្ញើនឹងក្រសួងការបរទេសហើយគេយកចាក់ចេញទៅហ្នឹងដែលមានមនុស្សណាត្រឡប់មកវិញទេគេបញ្ជូនត្រឡប់មកក្រសួងការបរទេសវិញទេបាទខ្ញុំពិនិត្យទៅដូចជាគ្មានទេបាទគ្មានត្រឡប់មកវិញទេ បាទអរគុណច្រើនខ្ញុំសំណួរហើយ
ta luk luk srey chakram men tumnu bai trâu su dol sa sai tum ni ti som chei luk chakram song mak la veng Oui, merci Monsieur le Président, bonjour Monsieur le Témoin, et bonjour à toutes les parties. Monsieur le Témoin, j'ai tout d'abord des questions concernant votre état civil, parce que si j'ai bien entendu ce qui a été dit au cours de ces journées d'audience, j'ai quelques besoins de clarification. Lundi matin, vous avez déclaré être âgé de 67 ans. Si je ne me trompe pas, ça supposerait que vous soyez né en 1945. Lorsque vous aviez été entendu devant les co-juges d'instruction, vous avez dit être né le 9 décembre 1951. Votre identité était mentionnée comme étant celle de Salot Ban, alias Lot Nitya, alias Sohong. À l'audience de lundi toujours, vous avez précisé en réponse à une question du procureur que vous étiez né en 1947. Hier, nous avons reçu au dossier notification de deux documents. Il s'agit d'une part de votre carte d'identité nationale cambodgienne. Il s'agit du document E-172-13-1.2. Cette carte d'identité fait apparaître un nom qui est un nom nouveau, qui est celui de Seng Nitha, S-E-N-G-N-I-T-H-A, et la date de naissance mentionnée est le 9 décembre 1951, et nous avons également un autre document qui, semble-t-il, est votre carte d'identité militaire, qui figure donc à la cote E-172-13-1.3. Là, cette carte est établie sous le nom de Sohong. Et l'année, en ce qui concerne votre date de naissance, il est simplement mentionné l'année de votre naissance, qui est 1951. Alors, est-ce que vous pouvez dire quel est votre nom exact? Quelle est votre date de naissance exact? ចម្ពោះអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណមានការច្របូកច្របល់អត្រានុគូលដ្ឋានសភើអត្រានុគូលដ្ឋានអីរហូតមកដល់ឥឡូវនេះអត់ទាន់បានច្បាស់លាស់អីប៉ុន្មានទេ ពីព្រោះរយៈកាលមួយទៅរយៈកាលមួយវាមានការលំបាកនឹងធ្វើពីព្រោះវាបាត់អរ៉ែងរបស់ដើមដែលមានទាំងប្រមាណដែលគ្មានបញ្ជីទាំងប្រមាណហ្នឹងវាបាត់អស់ហើយបាទធ្វើសារថ្មីហ្នឹងគឺថាធ្វើទៅតាមចម្លើយតាមសំណួររបស់បុគ្គលមួយមួយនៅក្នុងគ្រួសារហើយមិនទាន់ឯកភាពគ្នាទេនេះជាទី 1ច្បាស់ពិតប្រកបប្រវត្តិរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំដឹងច្បាស់តែខ្មែរគឺខ្ញុំកើតនៅឆ្នាំរកាខែ
Bien, je pense que nous devrons nous contenter de ces explications. Je voudrais revenir sur un certain nombre de questions qui vous ont déjà été posées, notamment des questions par rapport à quelqu'un dont on a beaucoup parlé, qui s'appelle Pang. Est-ce que vous pouvez tout simplement nous dire, si vous savez, aux ordres de qui Pang obéissait? Est-ce que Pang était l'ankar? Ta Pang chi ankar ru? Khnyom mon ban chat tok tha Pang chia ong ka te. Pia nâu khnong ka tea tong khnia. Khnyom hau tha mất Pang, mất Pang. Qui, d'un point de vue hiérarchique, était au-dessus de Pang? Tam thana nu krom nek pi nau lu Pang. Tam khnyom dang cứ pịa tha ong ka. Qui était l'ankar? Ta nẹ na chi ong ka. Ong ka. Khnyom mần đăng tế, khnyom mần ai bọ sài bàn tế. Còn tay tam nhầm dùl tòa khuôn là nhầm thơ lọp thơ vừa ca cứ chia ca bỏ mồm đống hơi bỏ chia thơ bật tay bỏ chia thơ bật tay bỏ mồm đống ruộm tổ tuôl khó trâu bọc quân tổ tuôl khó trâu đòi lại. Ruộm tổ tuôl khô trời ruộm,
Bokul to tool kotra do lai ni hai hai ta anka. Est-ce que Pol Pot était à la tête de l'Ankar? Ta Pol Pot, j'ai mis Ankar. Khyom ot dang te, pon tae khyom ai bo srai ban. Pol Pot j'ai bokul nei khnong Ankar. J'ai ma chul muay nei khnong samot. Donc ce est-ce que Nunchia était aussi une de ces aiguilles dans l'océan? Non, non, quand tu es seul dans le sommet moi d'ailleurs menté. Khnyom ko mon dang dae luk dang chbas. Luk chong dang chbas nuon chia nei ti ni hai. Luk suo cho. Pour l'instant, je vous pose des questions à vous, monsieur le témoin. Khnyom suo somno te kan lok, lok sa sai. Continuez, est-ce que monsieur Yang Sari faisait partie de l'Ankar? Ta luk Yang Sari chi Ankar dai rue te? Capet dung capet tol to su luk pantai bok nyum pra pieta ong ka nyum kona pa yul ta ong ka ku chia pra chia ta patai pra mol padom bokul. Pour mon nom, j'ai rôm, beaucoup de tout le contraire dans l'aïe d'un panneau. Alors, revenons à Pang. Est-ce que vous confirmez avoir dit que c'est Pang qui avait la responsabilité de recruter le personnel du ministère des Affaires étrangères? Nhóm ban chùm riêng. Bộc cả lực cả xuông ca bò ra tế. Cứ bóng nhạc bàn chùn màu. Chọn đi dây tha. Miên krom rộ bò bóng mùi krom. Ai thơ bà bọt tổ rụp. Ai chá bà loa hói. Khơi anh tha. Bộc cô lũ trầm trâu hơi ai mà có xuống cả bỏ tế bán. Bán kê bình chun mốc có xuống cả bỏ tế. Đầu chân nhầm dùl khởi thá bóng chia bộc cô lũ mối tổ tùl khó trâu đài. Tùl khó trâu khăn ông. Cả dục mà nụ mốc đặn nơi khăn ông có xuống đi. Est-ce que vous-même, monsieur le témoin, vous avez été recruté par Pang pour travailler au ministère des Affaires étrangères? Lok Pang, mot thua pavot ruk nyom. Ak nyom mok krosung ka borte. Est-ce que vous confirmez avoir dit que il était important d'avoir une biographie pure? Bah, pravot rux ars om, somkhan bah.
Avez-vous écrit vous Avez-vous vous-même écrit votre propre biographie? ប្រវត្តិរូបស្អាតស្អំនេះមួយគឺគេមើលឲ្យសរសេរទី2គេតាមដានការងារដែលខ្ញុំធ្វើពីដើមមកដែលគេធ្លាប់បានឃើញទី3មានមហាជនគេថាឲ្យសំលមមហើយឲ្យគាត់ទៅធ្វើទទួលខុសត្រូវអីទៅនេះគេហៅថាសួរពីប្រជាធិបតេយ្យសិនដែរឲ្យបុគ្គលនឹងធ្វើបានឬមិនបាននេះជាប្រវត្តិរូប Je voudrais qu'on passe maintenant à un autre point concerne ce que vous avez dit par rapport à votre adolescence et notamment vous avez fait état de ce qu'en 1966 vous avez été arrêté et emprisonné pendant 10 jours avant d'être libéré par Samdek Heung, le roi. Est-ce que vous confirmez cela? Est-ce que cette libération peut s'expliquer par des liens particuliers qui auraient pu exister entre votre famille et le palais royal? ខ្ញុំមិនដឹងខ្លួនខ្ញុំមានខ្សែតាក់ទងអ្វីនឹងក្នុងព្រះបរមរាជវាំងទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាគ្រាន់តែដឹងថាម្ដាយធំខ្ញុំធ្វើការនៅវាំងឪពុកធំខ្ញុំធ្វើការក្នុងវាំងជាគ្រូល្បំហើយនឹងនៅសារមន្ទីររក្សាសារមន្ទីបាទ ចំពោះខ្ញុំក្នុងការដោះលែងនេះគឺជាការដោះលែងរួមមិនមែនជាការដោះលែងបុគ្គលខ្ញុំតែម្នាក់ទេខ្ញុំយល់ថាសិស្សជំនាន់នោះជាប់គុកល្ងឹតខ្ញុំនេះជាប់គុកល្ងឹតសិស្សជំនាន់នោះបញ្ញាជនជំនាន់នោះដែលជាប់គុកលោកបានឲ្យដោះទាំងអស់មិនមែនជាប់ខ្សែតាក់ទងនឹងព្រះរាជ Votre oncle dont vous venez de faire état, c'était Siong. Et est-ce que votre tante, ou plutôt la tante de votre père, s'appelait Miak? Et est-ce que vous connaissiez également Rung? Est-ce que ces personnes avaient des liens avec le palais? របស់ខ្ញុំឈ្មោះសាឡុតសួងមែនឯម្ដាយមីងរបស់ខ្ញុំឈ្មោះរឿងមែនទាំងអស់គ្នានេះមិនមានការអីតាក់ទងនៅក្នុងវាំងទេតួនាទីនៅក្នុងវាំងគឺមានតែ Dans le document E3/91 ou précédemment D91/14.
en page 3 en français. ERN français 00 50 39 32. ERN en anglais 00 22 35 90 à 91. ERN Khmer 00 20 40 93 à 98. Vous avez indiqué que après votre libération, vous avez changé de nom et que vous étiez appelé Bien ou Pat, et que vous aviez pu vivre en utilisant votre carte d'identité du Sangkum Rehasnyum. Est-ce que vous confirmez cela? Bad, Kinyom Rasa Chamlaini, Pipro Kano, Tang Oknir, Dal Chisama Chips and Kum Rin Yum, Truk Kat Mui, Dochne, Lam Bay Kinyom Lap Bang, Kum Oi, King Robo, Lok Lun Nol, Chap Kinyom Ban Tiet, Kinyom Kamin Kat A Day. Nhóm sông cả nông sông sông nhà school là nhóm lịch mua ai ở thưa cát nâng ở nhóm mui là bây nhóm từ na nâng miền cát nâng chia sầm an khla merci. Est-ce que en ce qui concerne maintenant car est-ce que vous pouvez nous indiquer si, en dehors de votre frère Sang Li Tang, de votre épouse Chou Cheng, il y a eu d'autres membres de votre famille ou de votre belle famille qui ont été employés à Caen ou qui ont occupé des postes proches des dirigeants du Kampuchea démocratique? Dom Nai Krua Sa Khnyom Chmu Chu Cheng Kwat Nam Bai Nau Ko Mui Ban Ma Raya Klay Krai Mao Ko Ma Nau Chop Nang Khnyom Ma Raya Klay Nang Pahai Chia Man Ban Ma Khai Ma Te Pan Tai Bo Nau Pri Kwat Nam La Hout Nam Bai La Hout Dol Cho Krong Mao Kwat Nam Ban Ma Khai Te Ban Revenons maintenant à des déclarations que vous avez faites à l'audience du 24 avril, et en particulier en ce qui concerne le centre de Chiang Chamres. Est-ce que, selon vous, il existe un lien entre l'arrestation de Khoi Thun et les purges qui ont pu suivre cette arrestation et le transfert de Chiang Chamres sous l'autorité du ministère des Affaires étrangères? Ce pièce car coi thuon khnyom ot dang toal tai sah ai pte chang chamreh ma oy ka borateh nu khnyom dang Quel était le nom de code de Chiang Chamres?
Khnyom phleich hai. Hai ta chrang yamreh chang yamreh chang laot bat. Est-ce que le nom de M1 ou B60 vous dit quelque chose? M1 ou B60 ne vous dit quelque chose? Bat khnyom ot thlop lue te. Au cours de l'audience du 24 avril, vous avez déclaré que vous saviez que les aveux de S21 avaient été transmis au ministère des Affaires étrangères. Vous avez notamment confirmé que vous aviez déclaré devant les co-juges d'instruction qu'à votre connaissance, la plupart de ces documents contenait des faits fictifs. Et vous il était fait référence à vos déclarations dans le document D233-2, page 6 en français, page 7 en anglais, et avec un ERN en Khmer, suivant 00-35-75-30. Au cours de cette même audience du 24 avril, vous avez également déclaré que les aveux de Koltun avaient été lus par Yeng Sari lors d'une réunion de cadre intermédiaire et que tout le monde, y compris Yeng Sari, avait alors eu peur. Ce que j'aimerais savoir, c'est pourquoi Yeng Sari a-t-il lu ses aveux? Mien chom lai. Ai ka sa che sa phu. Tam khnyom dang baep sa phu kam kra dai baep kam ra me dai ni. สภาพกาเปิลนู้เวียดนามกันแต่สังข่อยมาเฮยเตียงอ๊อคนีจรบอลเตียงในក្នុងมนตรีเตียงในក្នុងกรงเตียงมูลอ่านสภาพกานี้เฮยสภาพนั้นดังมาปีกาลนาเด้ ปันตะเปิลนุ่งบ้านดังคืนบ้านคืนบ้านก็ยกมาอ่านในเปิลได้ยวนจิตโจรสลบหายเต้บ้านขย่มจำเรียบเจสเพียบกาดำใบยาวไปเตะโจงคนนี้ยุลดอลยอมมาอ่านคืนทาเวียตอครุ่นย่อมเต้คืนทาเวียมันซื้อสมเหตุสมผลได้มันตรมตรึง บรรทัดปีกาอ่านเฮยอ่านรู้เฮยมุ่ยทั้งไงกลอยหมอหรือปีทั้งไงกลอยหมอบานเจ้งเจสราจอสราจอนู้คือสราจอโดยขย่มบานจำเรียบยังคือท่าเอาเมียนกาจับมนุษย์กาสำหรับมนุษย์เอาเมียนเปลี่ยนเปลือกธนะเนี่ยตามสเพียบกาจังอ่ะบานอารมณ์ขย่มเบีย Je suis désolé, mais vous n'avez pas répondu à ma question. Pourquoi Yeng Sari a-t-il lu ses aveux? Le fait que les Vietnamiens, selon vous, étaient proches vous avez attaqué le Cambodge, c'est la raison ou y a-t-il une autre raison? Pèl nous, tam khnyom cham, lôk mân an p'toal tê, lôk aoi, lôk chien, ri, sô sai, em nâng an, bà,
Luk kan yo mau, ban tae luk oi neri so sai an ban. Monsieur, est-ce que vous pouvez nous dire si M. Yang Sari a donné des explications à la lecture de ses aveux? Je suppose que ce n'était pas quelque chose de banal, ce n'était pas courant de lire des aveux d'un haut dirigeant du Kampuchea démocratique. Est-ce que cette lecture a été expliquée? Est-ce qu'il a donné des raisons? Est-ce que vous savez pourquoi ceci a été fait? ថាហេតុអីបានជាគាត់អាននឹងចម្លើយសាររបៀបនេះបាទលោកសួរបន្តដូចនេះខ្ញុំនឹងឆ្លើយទៅទៀតការអានហើយឲ្យទាំងអស់គ្នាចាប់អារម្មណ៍តើទាំងអស់គ្នានេះទាំងខ្ញុំទាំងសមាជិកទាំងអស់ Donc, M. Yang Sari a demandé aux participants, à l'ensemble des participants à la réunion, de s'expliquer sur l'existence de liens avec Kol Thun. Et si j'ai bien compris, à la suite de cette réunion, quelques temps plus tard, il a été procédé à des arrestations. Est-ce que vous voyez un lien entre la lecture, les indications qui ont pu être données et ces arrestations? ឯកសារដែលយកមកអាននេះក្នុងសភាពការដូចខ្ញុំបានជម្រាបពេលយួនចិត្តចូលមកភ្នំពេញហើយឯកសារអស់ទាំងនេះ គ្រាន់តែយកមកបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាតើមានអ្នកណាពាក់ព័ន្ធរឿងនឹងទេបើមានពាក់ព័ន្ធយើងលើកឡើងទៅមិនមានជាបញ្ហាអីទេប៉ុន្តែពេលនោះតាមខ្ញុំចាំគ្មាននរណាមួយពាក់ព័ន្ធ រឿងផ្លូវខូចផ្លូវខលរឿងសិលធម៌ឬរឿងអីដែលតាក់ទងនឹងយោធាទេក្នុងក្រសួងដូចនេះក្នុងក្រសួងគ្មានអីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងសិភៅនឹងទេក្រោយមកពី 3 ថ្ងៃក្រោយមកដូច្នេះມັນមានការអីយកមនុស្សចេញទៅទៀតទេពេលនោះអោយចប់ហើយចប់យកមនុស្សចេញហើយពេលនោះមានតែអនុវត្តច្បាប់មានតែអនុវត្តច្បាប់ 7 ជាន់ទេបានយកមនុស្សចេញបានបាទសូមជម្រាប Au cours de l'audience du 24 avril, on vous a également demandé si vous-même, vous avez présidé une réunion à Chem Chamres où vous auriez évoqué l'arrestation de Kol Thun et le fait que celui-ci était impliqué comme étant un traître. J'ai relu les notes d'audience. J'ai noté que vous n'aviez pas répondu directement à cette question, mais que vous aviez indiqué que vous deviez travailler sur les questions psychologiques afin de calmer les esprits. Vous avez également dit, un peu plus loin, que plusieurs personnes à Shreng Chamres provenaient du secteur 304, mais que ceux qui provenaient de la zone de Kol Thun étaient des enfants de paysans, eux-mêmes paysans,
et qu'il n'avait aucune influence sur les questions militaires ou sur les questions des armes, et qu'il n'y avait donc aucun besoin d'une enquête. Alors, je vous repose la question que vous avez été posée. Est-ce que vous avez participé à une réunion à Chrang-Chamres où il a été évoqué l'arrestation de Khoi Thun et le fait que celui-ci était impliqué comme étant un traître? Khlong Thana Khyom Dak Nom Chui Khang Chirang Chamre Khyom Ban Tu Thu Ka Nau Chirang Chamre Pon Tae Ka Tu Thu Ka Ni Khyom Ot Ban Ton Khun Ai Ka Sa Robo Koi Thuan Te Ti Mui Ot Ban Khun Te Ai Ka Sa Nang ប៉ុន្តែខ្ញុំឮសូបងប្អូនគេនិយាយមកចែងចោះថាគាត់បងគាត់ធួនគេចាប់ហើយគេចាប់ចោតថាក្បត់ថាអីក្នុងឋានៈដឹកនាំខ្ញុំត្រូវតែសម្របខ្ញុំត្រូវតែធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបងប្អូនស្ងប់ស្ងាត់ដូច្នេះខ្ញុំនិយាយនេះត្រង់គឺខ្ញុំទទួលខុសត្រូវកន្លែងនោះខ្ញុំត្រូវតែមានអីអារម្មណ៍បងប្អូនដែល Monsieur le témoin, selon vous, il n'y avait que des enfants de paysans à Chrang-Chamres ou est-ce qu'il y avait d'autres personnes? Je voudrais vous donner lecture des déclarations de Kang Gek Yu, alias Duy. Déclaration qui figure à la cote E3/15, plus précisément dans la huitième réponse. Il disait ceci: à certains endroits comme Chrang-Chamres, Bung Trabek, par exemple, il s'agissait du rassemblement des intellectuels, dont une partie était membre du FUNC et du GRUNC. Il considérait ces gens comme des personnes pas claires au point de vue politique, qui pouvaient être des camarades comme des ennemis. Alors, avez-vous vu des membres du FUNC et du GRUNC à Chrang-Chamres? ខ្ញុំបានជម្រាបរួចហើយច្រាំងចម្រេះដែល304កាន់កាប់និងច្រាំងចម្រេះដែលខ្ញុំទៅទទួល Est-ce que Pang a procédé à des arrestations parmi les personnes qui étaient à Chrang-Chamres? Alors, je vais donner lecture d'un extrait d'une déclaration effectuée par un témoin, déclaration qui figure au dossier à la cote D-369/18. Il s'agit des déclarations du témoin Toc Vanarit, ERN en français 00 70 29
53, ERN en anglais 00 49 86 31, ERN en Khmer 00 48 80 76 à 94. Il est dit notamment ceci, donc pour précision, Thok Van Arit est une personne qui a déclaré avoir été détenue à Chamchamres. Il dit ceci: quand on a annoncé que Khoi Thun avait été arrêté, tous les gens de son centre ainsi que d'autres gens de la zone nord et des cadres qui avaient travaillé avec lui ont été retirés à leur tour, les uns après les autres. Des gens qui étaient de tendance Khoi Thun ont été envoyés à M1, M1 pour le témoin Thok Van Arit, c'est Chang Chamres. Donc des gens de tendance Khoi Thun ont été également envoyés à M1. Un très grand nombre de veuves qui venaient de Phnom Penh ont été envoyés là-bas parce que leur mari avait été arrêté. Des combattants ont aussi été envoyés de B1 à M1. Donc, B1, sauf erreur de ma part, désigne le ministère des Affaires étrangères. Est-ce que vous avez des commentaires à faire par rapport à ce que je viens de dire? ចំពោះការចោទប្រកាន់នេះគឺខ្ញុំសូមបំភ្លឺដើម្បីឲ្យមានការពិតដូចតទៅចំពោះច្រាំងចម្រេះ Khnong Krop Khan Dail Pte Mok Krasuong Ka Borate Tam Khnyom Deng Nen Khnyom Deng Kroy Mate Pong Kan Kap Mui Raya Mun Tuan Ma Oy Khnyom Ptual Te Pong Kan Kap Mui Raya Yu បញ្ហានេះរឿងចាប់រឿងចងអីខ្ញុំអត់ដឹងទេដល់មកពេលដែលប៉ង់ប្រគល់ឲ្យមកក្រសួងការបរទេសក្រមការគ្រប់គ្រងរបស់ខ្ញុំគឺអត់មានបញ្ហាចាប់ចងទេបាទ អរគុណច្រើនឥឡូវនេះដល់ពេលសំឡំមុំក្នុងសម្រាប់ហើយមកជម្រះប្រកាសសម្រាប់20នាទីចាប់ពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង11សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់ទទួលនឹងផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់អសស័យនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់អសស័យជាមួយនឹងមេធាវីប្រឹក្សាបកគាត់ហើយនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់តិក្កាវិញនៅវេលាម៉ោង11សូមអញ្ជើញលោកមេធាវី Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honors. On January 24th, January 26th, and January 30th, the trial chamber issued directives, in a sense, or rulings from the bench, stating that the parties could not refer to a statement of another witness when questioning your witness. And I'm referring to the date on January 24th, in English, it would be page 44 to 45, January 26th, starting with 108 to 110, on January 30th, he would be on page 37, to witness what other witnesses have said in their statements. Although it would appear that the rules that apply to the parties do not apply to the bench, or vice versa. In other words, the trial chamber is entitled to use statements to confront, yet the parties are not
Puisse éventuellement réinterroger cette personne selon le même procédé et pas seulement la défense, bien sûr. Merci. Thank you very much, Mr. President. I think this is maybe the first time that the defense lead co-line council and the defense agree we would welcome a change in as far as we are concerned, what Liket Jovi also Liket Bovi. Thank you. អ្វីដែលភាគីបានលើកឡើងអំពីនេះសូមជឿញបាទអរគុណព្រះក៏សូមពជាពេលនៃការសម្រាប់រហូតដល់ម៉ោង10:01:00នាទីដែរសូមជឿញសូមអរគុណលោកធានខ្ញុំមិនពាក់ព័ន្ធរឿងបញ្ហាដែលបានលើកមិញទេតែខ្ញុំស្នើសូមលោកយើងសេនីស្នើសូមលះបងសិទ្ធិ ក្នុងការចូលរួមដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះសម្រាប់រយៈពេលនៃសេសសល់ទាំងអស់ទាំងថ្ងៃនេះពីតែម្ដងដោយសារបញ្ហាមូលហេតុសុខភាពដែលរួចគាត់មិនអាចអង្គុយយូរនៅទីនេះបានអាស្រ័យហើយនេះសូមលោកប្រធានមេត្តាពិចារណាសម្រាប់ឲ្យលោកចូលរួមសាវនាការដោយពិយោពីបន្ទុករងចាំនៅខាងក្រោមសូមអរគុណបាទអរគុណតាមបាទស្រាប់ដំណើរសុំរបស់គម្រាបចោតអ៊ីងរីដែលបានធ្វើឡើងតាមរយៈមេធាវីការពារក្តីប្រកួត អង្គជំរះសម្រាប់យល់ព្រមតាមដំណើរសុំរបស់ជនជាប់ចោតអ៊ីងរីដែលបានស្នើសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ភារការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ភារការនេះទៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ភារការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមបន្ទប់សម្ភារការនេះតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលកិច្ចដំណើរការសម្ភារការបន្តសម្រាប់ថ្ងៃនេះអង្គជំរះតម្រូវឲ្យក្រមវិធិការពីក្តី ជនជាប់ចោតអ៊ីងសេរីដល់មកឲ្យជំរះភ្លាមនៅលិខិតលះបង់សិទ្ធចូលរួមសម្ភារការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ភារការដោយចុះហត្ថលេខាឬប្រដិតស្នាមរៀបដៃជាក់ច្បាស់ពីជនជាប់ចោតអ៊ីងសេរីប្រកបឲ្យផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតរូបនេះអាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយប្រកបឲ្យអនុរក្សអំពីឃុំឃាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោតអ៊ីងសេរីទៅកាន់បន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោម